Selamat siang Kak, ada yang bisa dibantu? Mau cari obat batuk. Batuknya kering atau berdahak Kak? Batuk kering, Kak. Sebelumnya apakah ada minum obat Kak? Belum ada, Kak. Oh ya, apakah sebelumnya Kakak punya alergi obat? Oh, kalau untuk alergi nggak ada sih, Kak. Oke Kak, sebentar ya saya ambilkan obatnya. Baik, Kak. Ini Kak, saya mau rekomendasiin Seladen Antitusif. Ini untuk obat batuk tidak berdahak. Saya sarankan ketika minum ini Kakak tidak perlu kendala di jalan ya. Untuk aturan pakainya 3 kali sehari 5 ml atau sendok-sendok Kakak. Ini Kak. Baik, Kak. Makasih. Iya, sama-sama.